Welcome back to Toga TV, and this movie is called The Same Guy, right? So, mi waan watch this to the very, very end, so unu can get part two. Comment inna di comment section if unu need part two. Yuh understand? Like, share, comment, and subscribe. Yeah, man. Boom, man. House place a burn down. Yeah, man. Unu do it right. Watch the movie to the end. And mi waan unu check out Empress Anaya Vevo page. Unu go over deh and comment under her newest song. Seh Toga TV send unu over deh. So much love and respect to all a unu. Mi give thanks to everybody weh support mi from the start and still a support mi. Yuh understand? Big up unu self. Heart a love to everybody. Hello. Hello. Hi, see yuh drop something right there. Mi nuh drop not a thing. Nothing nuh deh inna mi pocket fi drop. Come on, yuh drop something, man. Uh-uh. Yeah. Mi nuh so stupid. Mi nuh drop nothing at all. So how mi have funny right now? Oh, yuh see it, and mi nuh see mi drop. See it. How yuh reach so close for? Oh, I tell mi, I tell yuh drop the number. Yuh know, I drop in your phone. Mm-mm. No. Mi just know him, don't even know yuh, cousin, as yuh. Oh, you know, well, I'm David. What's your name? My name is Kayla. Where are you from, Kayla? Nah, lane, yuh up the road, round the corner. Up the road, round the corner. Down one hill, down one gutter. Down one gutter. Yeah. It's not like it's far, man. It nuh that far. So, how yuh walk so far? How yuh go? Yuh know seh a down the road mi a go? So yuh live up here and yuh go down the road? Mi a go down the road to mi sister. Mi seh mi a personal visit. How mi hear that question mi so far? I investigator. Inside job. Nuh investigate mi. I know yuh mi investigator. Your business. Nuh investigate mi business neither. Why? 'Cause a my business and a your business. But it can't be two business. Oh. So yuh seh, Kayla, mi can't get a contact. Yuh have woman? No, no woman. If yuh have woman, don't look mi. 'Cause mi head chip. Now and then, mi is a mad gyal. Mi seh mad, mi mean mad wid, eh. I know, seh mi like mad gyal, but see that, believe mi, from mi born till now, mi never tell one lie. And mi never tell one lie to one girl that's beautiful like this. Mi nuh have no woman. Yuh nuh have no woman fi true true? But if yuh waan be mi woman, yuh can be mi woman. Alright. Put yuh number on mi phone. David. Yes. Okay, bye-bye. Where yuh live? Where yuh live? Live everywhere, man. Anywhere yuh want mi live. All beside the yard and the house. So, a David a nuh yuh right name? Make sure. Alright. Bye-bye. Bye. We deh now, or we nuh deh yet? Right now. We deh right now. Right, right. So, yuh a mi man. Yuh haffi tell mi sister seh mi find man now. Alright. Bye-bye. Bye. Well, that fi yuh too skill. I don't know your skill. Get me. Sister girl, I have good news to tell you, mama. Set up your body good, set up your body good. Do not beat up my body, so I'm sick. How are you? I'm sick. You tell my man? Me not pain, oh God. Mama, you know how we did there, you know it's why we single, we not nobody. Have a man. You look so happy when you find somebody. Yes. Alright. Mi find a man, and this time, a never mi look the man, and the man look mi. Oh, 'cause you We get all him number. A lie. Yes. You ever look man, so mi mek you ask if you. Well, and mi look him this time. Dem go one business and him look mi. And him seh, "But mi drop him number." On fi drop him number. Him full of lyrics though. Mi kinda like him, you know. Flower? Lyrics. Remember seh mi throat a, oh, mi sick, mi a flu. Yes. Him full of lyrics. Mi like him. Mi like, mi seh, mi hop off a train no more. Mi hop off a train left you. So, you just meet a man? Mm-hmm. And you like him? And you just start a relationship just like that? Yes! Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. No, mi not touch up in that one then. Why? So mi find a man now? No, no, wait, and not because you find a man. I'm just so jealous. No, I'm not jealous, sis. Yuh just meet him man. Yuh nuh know nothing bout him man. Wah him man name? Him name Davidan. Wah him age? Weh him live? Him seh everywhere, even beside a mi. Who him live wid? Yuh see, mi nuh know. Yuh cyaan answer none a di question dem. Girl, mi soon find out. A mi man, mi soon find out. Okay, mi happy fi yuh still. So girl, mi a go text him. Mi a go text him right now. Mi can get mi number, mi and start talk, start link up and everything. Mi find the love of mi life. And him nice, yuh know. Mi think him that ugly, but him nuh that ugly. Him kinda good looking. I like him. Yuh love of yuh life. Yes. So fast. Girl. Yuh know seh mi easy fi buck mi big toe, yuh know. Mi make sure mi tell him seh mi mad, yuh know, 'cause any day mi find seh him a give mi bun, mi unalive him. Mi unalive him brawling. Mi nuh ramp wid di come on to man. It was so him that good looking. I'm a sugar plum plum now. Mi sorry fi yuh condition. A true yuh nuh have no man. What about side if yuh go find out seh yuh have all 50 other gyal? Yeah, idiot. My man. My man. A my man, girl. My man, my man, my man. Ready? So yuh a chat like seh yuh bad mind mi. No, girl. Yuh bad mind mi. Mi have a new song fi yuh. Mi sister man da bad mind mi, true mi find man, and him nuh have no man. Yuh bad mind mi. No, girl, mi nuh bad mind, 'cause mi soon find one. Yuh nuh find no man fi now. When mi a bad mind mi own sister. Memba seh di last man yuh have, yuh know, yuh give him bun wid two bredda, yuh know, yuh deh wid two bredda one time, yuh know, yuh know. Is a whoring sister. Jesus Christ. So that's why yuh nuh have no man now. And mi finally find the love of mi life on the roadside. Yuh find the love, yeah. Mi sorry fi yuh condition. Mi fall in love already. Suppose him a twin. Him a twin? Mi, no, mi a ask, mi seh suppose him a twin and yuh go deh wid that one deh, yuh go see. Maybe yuh go meet him twin bredda pon di road, yuh go, "Hi, babe." Yuh go deh wid di two bredda. Mi hear one rumor seh yuh and di pastor deh a Seventh Day Adventist church deh. A true? Girl. Mi hear seh two a unu a business. Girl, yuh know mi nuh do pastor. Yuh nuh do pastor? Pastor cyaan go inna dis a crutches, no? Alright. Not a matter of fact, hold a cup here fi mi, 'cause I'm Mi a go, yuh hear? I'm actually not gonna get, girl, make auntie give yuh some banana or something. Mi so broke, yuh know. Now mi find a man, mi soon can mind, but not yet. Alright. Mi don't even, mi nuh want a broke pocket man, yuh know. Mi hope him nuh broke. Mi nuh like broke pocket man. Mi look pon di house a wi inna, wi a suffer. Him even rich. Him give wi big Benz, big upstairs and downstairs. Oh, a sugar daddy mi want. Yes. Alright, mama with a sexy body with a big drawers. Girl, it big fi a reason. Alright, don't make the man see the pod. He not gonna want you. Hold on, hold on. Weh she a go drop inna head, sweetheart? No, mi a seh mi nuh like pastor so, 'cause it sound like di bamboo dem out to drop inna mi head. Yuh know, so mi always afraid a dem too. Yuh know, mi strong like that. No, yuh nuh afraid a dem, 'cause yuh strong right and right. No, afraid, mi afraid. Believe mi, every time mi deh so, as mi hear one likkle sound, mi waan run or something, but cyaan. Just haffi deh under so, 'cause it cool. A only likkle spot mi can sit down and chill out. Oh. So weh yuh a run go yah now? A mi auntie mi a come go to down di road. Down di road? Mm-hmm. A must be second somebody mi see inna hurry a go down di road. So a far yuh come from? Back up di road, round one corner, round one corner, down one. Yeah, that's so far though. It's a long time yuh live yah so? Yeah, long time mi live yah so. Good while now. Good, good while. Know di place like. Like a. Yeah, like a. So yeah, weh yuh going to yuh auntie go do? No, she send come call mi, so a see mi a go see weh she a call mi for. Oh. What's your name? My name is Amanda. What's yours? Oh, seh a David, but dem call mi David and though. Oh, nice name. It fit yuh though. Yeah, yuh feel so? Yeah, name fit yuh. Yuh know who else woulda fit mi? Mi feel like yuh number woulda fit perfect inna mi phone. A lie. A so mi feel. Mi nuh know mi feel so. A look, a look mi. A delulu, mi delulu. Well, and mi a think different. Mi nah not look yuh. Oh. So, weh yuh seh, yuh mek mi get yuh number, yuh? Yeah. Perfect. Mi nuh really know mi number out a mi head, yuh know. Alright, text mi then, text mi. 3826111. Hold on, hold on. Mi have a question fi ask. Yuh have a woman? Mi have a woman. A why yuh want mi woman? If yuh want mi woman, yuh can seh that, man. Hold on, wait. Look pon mi face, look inna mi eye dem good. Yuh see mi now? Yes. Yuh see, if a mi a deal wid, a mi alone. You alone. Because what? I will karate yuh. But mi mad. Yuh know seh mi a tell yuh di truth, no, mi love mad woman. Alright, mi can't tek karate, so you alone mi have to deal wid fi true. I try mek sure, 'cause mi nuh waan fi get a call seh, "Oh, my man deh down deh so wid such and such girl." Hey, I will beat you. My man, yeah. Mi beat di both a unu. Di only place yuh a go ever see a man a siddung right under dat likkle shady tree right yah so. We nuh deh yet still, yuh know. So yuh seh. But if anything, mi nuh waan fi hear seh, "Oh, mi man down deh so wid gyal." Oh. 'Cause a mi, hey, a mi cutlass deh come down deh wid. But a mi will be a man though. Right. We'll see how dat go. Come, gi mi yuh number. 3826111. 3826111. Right. That's all. That is my number. And name David dat? Wid one heart, one big heart. And yuh can put my boo too. My boo a my last name. Alright. So yuh can just put David and my boo wid di big heart. Alright. David and my boo wid di big heart. Right. Alright, it is saved. Okay, I'll see you, right? Yeah, man, yuh will see mi, man. But we text up when mi reach home, but right now mi deh pon a rush. Alright, do yuh do, man. Do yuh do. Alright, we'll meet her next time. Alright. Alright. Yeah, dat fi yuh something else. Yeah, fi something else. How yuh? Bye bye, sir. Boy, yuh frighten mi, dawg. Boy, yuh just frighten mi, bredda. Frighten yuh? Everything inna it. Ah, yeah, of course. Di last time yuh never can bathe inna soap, yuh know. Ah, yuh nuh gotta go river go bathe or something, man. Right now, mi a tired fi a carry back home gear every day, dawg. Man, I mean, yuh bredda. Man, yuh need fi change yuh life, dawg. Every day so. Man, yuh need fi get a job. Yuh need fi bathe off. Dat a first thing, 'cause yuh nuh smell good. Every day. See mi a bathe now, dawg. But, man, yuh need fi get a job and start tek care a yuh pickney dem, man, youth. Yo, mi tell yuh, yuh big man, so I seh yuh deh hide out every day. Yuh da really do mi dat? Man, a it mi need fi do. Yeah, yuh turn inna a cruff. Every day yuh siddung pon ends a hide out 'cause yuh can't pay child support. Daddy, yuh know how much is $18,000 fi 2 week? Mi can't find dat. $18,000, mi barely a work dat a fortnight. Bush work, what kinda barely a work? Yuh nah work none at all. But seh mi deh a work over Coral. Over Coral mi deh a work, mi tek care a Coral fowl dem every other day. And mi lose di work and mi baby mother come deh and mek pure noise a woman place. Di woman a seh, "Mi can't tek dis no more," and mi lose di work. So yuh nuh feel like when yuh And look from dat now, mi nuh get back no more work. So yuh nuh feel like yuh can do something else wid yuh life? Every work mi get, and mi baby mother Look how much side. Look pon di house. One can offer fi paint di house and get more money. But there's so many things in di world yuh can do, but yuh waan siddung and hide from yuh baby mother. When last yuh see yuh pickney? Yuh pickney still remember seh yuh a father? Some back up mi a go sell right now. Ah, yuh come like a nigga name Pussman, dawg. Yuh just come like some. Yuh a compare mi wid him. Bredda, but yuh, Yuh nuh see mi a tek Yuh know seh yuh right though. Mi nuh fi compare him. Yuh worse than him. Yuh nuh see mi a tek At least Pussman go pon di road go hustle. Yuh just siddung. Yuh waan tek up back. No, mi a go hustle. A drink yuh waan drink, yuh know true. A true mi deh yah a chat bout yuh waan sell it. No, mi a hustle now. Mi deh every night. Mi a go and create one extra six bill dat mi can buy one food likkle more. So what happen to yuh pickney? Yuh pickney nuh want food too? Mi baby mother wicked, man. Mi baby mother work a Coral Cliff over Ocean Edge, a night and day, and she still a pressure mi. What more she want from mi? Mi done gi her pickney already. Bredda, di pressure. Mi done gi her it already, and she want money from mi. Mi done gi di work. When di pressure money and mek yuh pickney, yuh never complain. So what more she want from mi? Pressure yuh back 'cause yuh want money and yuh a complain. Mi done gi her everything, and what more mi gi her youth dem. And she fi tek care a youth dem, she nuh waan tek care a youth dem. She down pon mi ear. Ging, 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 want money. Yuh tek care a youth dem, work. When di youth inna belly and mi did a work, a work, a gi her a feed, a feed her time now. And she a pressure mi, pressure mi. So, yeah, so mi ask yuh a serious question. And that's why mi nah pay, yuh know. So, hold on. So, different question. Yuh plan fi siddung and hide every day a yuh life? Yuh nuh plan fi go home and look inna yuh pickney face and seh, "Good morning"? And yuh pickney seh, "Hello, daddy." Yuh pickney know who yuh be again? Yuh know how long yuh pickney nuh see yuh? Di girl a call mi daddy. Girl dem a road a call mi daddy. When dem see mi, dem seh, "Daddy, daddy." What more daddy mi want than dat? Yeah, yuh come like some cruff dog. When mi get a 3 grand, mi go a bar. Mi dash it pon di gyal and seh, "Yeah, daddy, yeah." Gyal dem a call mi daddy. Yuh mean dat? Well, every day mi get call daddy. Every day. Yeah, yuh nah lef mi and give miself nine up from morning, bro. So, yeah. One box food up. Box food. Alright. Yeah, mi do it. Yeah, mi bredda, yuh know, yuh nuh like to be done. Oh, mi glad mi see yuh. Turn up now. So, weh yuh bredda deh? Mi nuh know weh dat man deh. Yuh know what week mi nuh see him now. A wah happen? Mi know yuh know which part di likkle crosses deh. Weh yuh bredda deh? Mi nuh know weh him deh. Wah happen? Yuh know from when mi tell him seh mi want di pickney money fi go buy food fi di pickney dem? Him nah give mi pickney no food. No. A lie yuh a tell. Wah mi deh a tell yuh serious like dat fah? Yuh feel like mi like walk up and down pon road? So a look yuh a look fi him? Yes. Yuh look under di bed. Wah mi deh a do under di bed? If yuh can't find him, from my time things when mi last under di bed. Mi know yuh know which part him deh, but yuh don't want tell mi. No, mi nuh know weh him deh fi true. Mi nuh know him, bredda. Mi nuh believe yuh. How mi cannot believe? 'Cause yuh a liar just like yuh bredda. Mi a run inna di blood. Mi never tell from, alright, mi a tell yuh di truth. A one time mi ever tell one lie. And a when mi a do CXC, and mi nuh know answer fi one question. So mi kinda set so and look over pon di setting and di teacher see mi ask if a cheat mi a cheat and mi tell him no. And from dat mi never tell one lie yet. So mi nah go lie to yuh now. Mi nuh know which one bredda deh. Mi nuh believe yuh. Mi nuh know him deh. But yuh see when mi done walk, if mi nuh see him, yuh know, neither yuh nor him mama cyaan save him when mi done wid him. Yeah, sweetheart, mi nuh save man, yuh know. Mi a nuh Superman nor Jesus, yuh know. But yuh deh hide him, 'cause mi ask yuh weh him deh, yuh don't want tell mi weh him deh. Mi tell yuh fi look under di bed, yuh seh yuh nuh look under di bed. Mi a tell, hold on, hold on. So wah him a do under di bed? Mi nuh know. Right now yuh a get mi ignorant, 'cause yuh deh talk foolishness. But yuh check under there, suppose him under there. Wah him under there do? Yuh nuh look and find out. But wah mi a ask yuh, wah mek yuh a run him down so much? Yuh nah work, yuh nuh must can tek care a pickney too. Let mi ask yuh. A mi did tell him fi tek him out a him back and put him inna mi, so mi have him down deh. Mama, mi nuh know wah yuh and mi bredda deh a chat bout when unu a conceive. Okay, so come out a wi business. Is that yuh know weh him deh or yuh don't know weh him deh? Well, I don't know weh him deh, but check under di bed. Mi God, 'cause yuh hand under di bed, under di block. Mi a tell yuh bout friend, breed, breed up, idiot. Oh Lord, come and meet the problem. No man, why is mi come out? Yuh decide to attack mi, or what? Mi a yuh sister, right? Yuh know seh yuh don't fi lie to mi. Mi never yet lie to yuh. Yuh a lie to mi, man. Bout wah? Yuh deh feel like yuh know nothing weh yuh waan tell mi. Like yuh a do something weh yuh waan tell mi. Do wah? Wah yuh a talk bout? My girl, mi hear di rumor a get seh yuh and di pastor deh. And yuh a tell mi seh yuh and di pastor nuh deh. Alright, Kayla, let mi tell yuh di truth. Yes, tell mi di truth. Di pastor a look mi, of course, but mi nuh want di pastor. Mi nuh do pastor. But yuh nuh idiot. Girl, yuh see, yuh should tek di pastor. Who should mi want, yuh know? Yuh see, upon Sunday daytime when mommy nuh cook, or wi nuh cook, mi know seh my belly full when him done gi mi dem di offering deh and collect. Pastor mek up a money, yuh know. Yuh see, upon Wednesday daytime, when dem go do fasting, and dem a throw di money, mi da collect di money. Him haffi gi mi money. A mi di pastor man want, yuh nuh have no sense, girl. Yuh nuh want pastor man. Yuh nuh want money. Pastor man is not my type. A nuh yuh type, dat a di matter. Listen to mi, mi teach yuh something. Yuh see in life, it nuh matter how much a man favour gorilla or favour chicken back or favour anything. As long as him have di money. Di looks. So yuh mean bout yuh type then? He's just not my type. A nuh my cup of tea. Shut yuh eye. Shut yuh eye. Nuh drink yuh cup a tea deh. Cork up yuh nose and drink it. Yuh nuh want money. Yuh nuh want come out a dis house yah. Yuh nuh want elevate inna life. Pastor man will get yuh dat. Yuh nuh have no sense. Listen, I want a sugar daddy. Mi nuh want no pastor. Pastor different from sugar daddy. Yuh want a sugar daddy? Mi want a old man. How old yuh want di man fi be? Round inna him 80s, a go 90s. Pastor how much? Him round inna him 40s. Mi nuh want him. Alright. Yuh see likkle old man weh live down deh so, down di lane, down a Miss Carol. Deh wid him. Oh, a man weh travel. Him travel? No, him nah travel, but Okay, wah mi a do wid him? How yuh get sugar daddy, man, dat? Nuh worry yuhself. And yuh cock up inna di house every single day. Don't worry yuhself. How yuh get sugar daddy? Nuh worry yuhself. When yuh go pon di road, yuh think yuh sugar daddy a walk inna dis a cuff lane yah? Nuh worry. Yuh got to go out. Kayla, nuh worry. Yuh deh travel? No, how yuh get sugar daddy? Yuh think sugar daddy go come to yuh? Get up and go work fi sugar daddy, but yuh want sugar daddy. But yuh nuh know all a dat yuh. Yuh have man, yuh don't even have a man. As yuh talk bout man, girl. Mi meet one man weh day when mi go down a road. When yuh seh auntie call mi, yeah, girl. A one sugar daddy dat yuh meet? No, mi nuh, a nuh sugar daddy. So weh yuh man name? Weh yuh man come from? Mi nuh memba him name. Him tell mi him name, yuh know, but mi nuh memba him name. A nuh yuh man dat then. How yuh fi have yuh man and know yuh man name? Mi know him name, mi just nuh memba him name. That's the difference. Him tell mi him name, of course, but mi nuh memba. So why as mi find man, yuh find man now? Girl, it's a coincidence. A competition, yuh know? No, girl. Mi nuh inna, what competition wid yuh? No, girl. We a sister. Why nuh inna competition wid yuh? So yuh like him? Well, yes. So dis a time, yeah. Make sure seh if yuh go deh wid no other man, make sure seh a nuh him bredda. 'Cause mi last time deh wid di two bredda dem. And it was a embarrassment pon di family, man, da. Yuh breed fi two bredda. And yuh throw away di baby. Yuh still a debate pon dat. Mi haffi debate pon it 'cause mi nuh mek yuh same mistake again. Yuh hear? Stop talk out mi business. Yuh know di nosy neighbor dem over deh so love listen people business. Mi wanna stop load mi up. Mi nah load yuh up. No, because mi go do one likkle abortion, yuh want. It's just Alright, alright, mi nah do it again. But don't keep one man and put di pastor man pon di side. And yuh just a tell mi seh fi keep one man and No, pastor man a nuh man. A pastor, pastor. Then a wah? If a nuh man, a wah, woman? Yes. A pastor him different from di man weh yuh have. Di man weh yuh seh yuh want sugar daddy. What kind of man yuh pick up pon di road now? Tell mi bout di man. Him look rich enough. Him look rich enough. Yeah. Don't watch di looks, mama. Him look rich and don't rich. Some a dem out deh a capper. A lie. Yes, capper out deh. Remember how di man fool mi one day, yeah? Tell mi a big beast and big everything. When mi go in here, dat one old broke down house and one old van him have. Lord, dat backside. Dat was a day mi sorry fi yuh condition. So make sure seh dis a time, yeah. Yuh learn from yuh mistake. Yeah, so make sure dis a time when yuh a talk when yuh look rich. Don't mek looks fool yuh, nuh. 'Cause mi think him did rich and him never rich at all. Him broke like a dog. Alright, alright, cut di long conversation. Mi a go and shop, alright? Alright. Mi hungry. I look so come cook. Yuh nuh hungry? Yes. Like, yeah, look at mi like yuh nuh hungry. Like how yuh have man now, mi just a think bout it. Like how yuh have man now, mek yuh man gi yuh money now. Then a him gi mi fi cook. A him, well, nuh gi mi. A him, mi a go to fi get it from him. Fi go cook. Alright then, go on to yuh man, mama. Yeah, girl. Alright, bye-bye. Adios. Boy, yuh know a pastor man. Hello. No, mi deh. Yuh good? Yuh good? Yeah, mek yuh sound. Yuh sound different. Oh. Sound weird. And David, dis time mi only have di right number. Yeah, a true mi over phone. Oh, so wah yuh a do fi yuh side here? Yeah, mi deh pon usual spot, just sit down and a chill out, put in some work, yuh know. Oh, what kind of work? Wait, mi ask a question, yuh know. Yeah, how much? Me? Yes. Yeah, yuh know, yuh want mi fi be, yuh know, sweetheart. No, dat nuh answer mi question. Mi nuh know how old yuh be. How old yuh want mi fi be? Mi nuh know yet. Soon tell yuh dat. But as mi a seh now, yes, mi deh over yard. And mi want yuh fi come over. Which yuh nuh know which part mi live. Mi tell yuh now. Yuh tell mi round di corner, run and get on, put on one bag of, yeah, go tell mi. Let mi tell yuh di truth though, mi never live nowhere deh so, 'cause yuh see when yuh did see mi, a mi yard mi did a go. Mi just never, yuh know, seh a mi yard mi a go. Oh. Yuh see, go down di road and turn left. Yes, and any house yuh see after dis, so a fi mi house, mi deh pon di veranda. Alright, mi tek mi own idea away. Bye-bye. Bye-bye. Oh, yeah, so. Oh, some pastor so regular, no, mi know, sir. Yuh can tek so long fi come. So, so dead mi dad. I ain't know dead, man. So, the other, like, different. So, it's good, man. So, now go on. Mi call over here because we want to finalize. We. We. Yes. We. Finalize. If we deh or we nuh deh. Of course we deh. What yuh mean? Of course mi deh. Daddy. Yeah. Why yuh waan cock up yuh foot pon mi? Because yuh a mi girlfriend. Yuh ask mi if mi deh, so mi put mi foot pon. Watch out, mi put one other one. So yuh a mi man now? Yeah. Okay, and yuh nuh a woman. So mi ask yuh age now. Yuh a how much? Not even none. Yuh a how much? How old yuh be? How old mi be? Mi young, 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 19. Oh, when I say young, young, mi feel a way like a prison work. Oh, so yuh a 21? Yeah. Okay, then we can work. We did a work regardless. No, we did probably did too old, mi don't want yuh. Mi nuh date old man. Mi nuh date young girl. Mi nuh young. Oh, yuh old foot. Yuh bright. Mi young. But yuh just seh yuh nuh young. But anyways, so how this going? Yuh have one nice little place, man. Yeah, yuh Yes. Girl. No, mi and mi sister. Oh, when I date dem, mi have to go meet her. Yes, one a di day dem, but nuh now. That's fine. See, alright. Great, man. I just tired, mi tired. So what kind of work yuh do? Where yuh live? What kind of work mi do? Well, I do multiple jobs, yuh know. Mi a one constructor. So, like, build house and something, mi do it. I also work on a hotel inna mi spare time. As entertainment, we go up on stage and sing and, yuh know, dem type of thing. So, only part mi do. So mi ask a question now. Like how mi deh now, yuh nuh feel like seh yuh waan build mi one house? Build one house? Yeah, yuh seh yuh a constructor. Yuh feel like yuh waan get one apartment? Apartment? If yuh have material, mi put in work fi yuh. No, yuh a mi man. And if mi have mi man, and mi man a go provide di material and plus build it. Yeah, so mi fi build everything and material. Yeah. What mi last name? I don't know your last name. See, yuh don't know nothing about me, yuh just a know me. Alright, yuh want mi do everything fi yuh. Yuh want mi wash yuh foot and braid yuh hair too. Di way yuh a deal wid mi right now, yuh feel like yuh a one likkle gold digger, and mi nuh like that. A nuh dat impression mi want from yuh. So just calm down likkle bit. Alright, alright. Mi a go slow down. Mi a tek too fast. Yes. Let's start back over. Yes. I am Kayla. I am Daffy. What your last name? My last name? Peterson. How? A nuh yuh last name, liar? What yuh mean, a nuh mi last name? David, wait, tell mi yuh name. My real name is David. But yuh can call mi David. So David Peterson. Oh. So why dat so hard fi believe? Oh, yuh never hear rich people name it? Yuh rich? Yuh know, mi rich in spirit and in truth. Mi nuh have no money yet like dat. Mi have money can do some things, yuh know, but mi nuh have money can, like, drop a big fat GLE and anything deh yet. So what do yuh want to become in life? One mish. One mish. And how yuh go become one mish? Well, a two something mi waan become. One mish, mi a work money, 'cause mi seh, a nuh like mi nah put in no work, 'cause mi know mi a work a hotel and mi a build up di place dem. And di other thing mi did waan become, but mi turn it one day, so mi kinda alright, yuh know. Just been mi boyfriend. Yeah. Couple minutes ago. Yeah, so mi, out a di two things mi waan become, mi become one a dem already. Alright then. We deh now, yuh a mi man, yuh a mi man. Yes. And mi get something stuck inna yuh head now. Yuh see mi? Mi a mad gyal. Yuh see when mi seh mi mad, mi mean mi mad. Mi nuh waan go pon di road and hear seh mi man deh down di road wid one other female, yuh know. Mi wi damage yuh. Wicked. So mi Mi sick and mi psycho. Mi nuh like damage, yuh know, so dat wi never happen. Yuh wi never hear seh yuh boyfriend. Don't mek mi come down di road and see yuh wid no gyal, yuh know. No, man. And mi nuh like my man when my man too friendly. Mi nuh like friendly man. No, man, not even people, man. Right now, yuh know, a 3 day mi nuh chat to mi mother. Nuh chat to people. Mek sure. And mi like, if yuh come look fi mi at daytime. Yeah, man, look fi yuh. 'Cause mi like quality time. Quality time. We waan go to di beach, we want to go everywhere. Everywhere. Everywhere we want, mi and yuh fi go. Alright. Anything yuh want, yuh get dat, baby. Alright. So yuh get sure yuh nah show mi inside yuh place. Look how yuh place nice, yuh know what mi seh? No, mi nuh clean mi house yet. When mi clean mi house, a go lead to something. But mi nuh ready fi dat as yet. No, man, nuh worry about it. No come, nuh ready, mi nuh ready fi yuh go inna mi house at all. Alright, nuh worry about dat. But mi a go back pon di road still. 'Cause mi haffi go look fi mi. I like yuh house, so yeah. No, a knee pain. Too much put mi knee one day. But mi bredda, him baby mother look fi him and something, so mi a do if I want it. Okay, bye-bye. Bye. Bye. Mi yard, mi yard, mi yard, mi yard. Mi bredda, mi a look fi him. And him baby mother a look fi him and cyaan find him from road. So a look, mi a look fi give him one likkle message. Yeah. Anyways, how mi text yuh? Mi text yuh from, mi text yuh when yuh nuh respond. I know yuh nuh respond. No, no, 'cause mi did get caught up inna a likkle thing, man. Oh, so yuh can answer the question now. Ask mi back a question. We can finalize this with it. Yuh waan mi deh? Of course, mi waan yuh deh. Well, mi love yuh vibe, mi nah tell no lie. So, yeah, mi and yuh can be a couple. So now yuh a mi girlfriend and mi a yuh boyfriend. Alright. But when it But let mi tell yuh something now. Yuh see mi? When mi seh mi jealous, mi jealous bad. Yuh jealous? Mi sick a one part when it come on to my man. And mi nuh want when mi and yuh inna one relationship, mi a go hear inna fi mi ear seh, "Oh, yuh man down deh so wid gyal," 'cause, hey, a wi floor it two a unu. And mi nah go like that. A glad mi a go put yuh a hospital and mi a go put she down a weh place name match that M word deh. Sweetheart, believe mi. When a mi a talk to, a just mi alone. Nobody else inna the world, man. Make sure. So weh inna fi yuh mouth pretty so? A first mi a get fi look inna yuh mouth. Yuh know seh yuh full a words. Stop, man. Mi nuh think so, mi nuh think so. So weh yuh come from now? Pon the road, mi go see if mi can hustle and get some food. Go cook fi mi and mi sister. Oh, so yuh get through? Not really. Nuh get through at all. Well, one day mi haffi go meet yuh sister. Yeah, mi woulda really like fi yuh meet her. Not right now though. Mi waan meet more a yuh first though. Tell her seh yuh full a too much sweet talk, yuh know. Too much sweet talk nuh good, yuh know. A nuh mi talking alone sweet. Anyways, mi a come go back go check pon mi sister. Alright, bye-bye. And tell her, alright, later. So we can get one hug? We can get more than one hug. Just tell mi yuh want. Alright, look on mi. Alright, mi text yuh. And make sure yuh reply. Alright. Oh Lord. Mama, I said, girl. Girl. I got it. Hey, yeah. No, guess what? I have something to tell you. Mi have something to tell yuh too. Alright. Guess what happen? What? Mi see mi man and have a man, we make it official. Me too, girl. Yes. Man seh mi drop one day for mi hand. Hush, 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 hush. So yuh get man, yuh bout abuse mi. Hush. Hey, nuh ramp wid mi, man. Mi never remember. Mi never. Sit down, mama. Don't worry about your hand, alright. Girl, my man was just here, she come a little bit quicker. Man did just right so. Mi fi mi one out a road. I want it official. Yes, I'm just a girl. Mi know mi man age. Mi man a 21. Bruh. Remember, mi think him last name a Peterson. Mi nuh remember him last name. Mi nuh business bout him last name. Not my problem that. Alright. Yes, when we get married, we get him last name, then tell mi remember it. Can we put on paper? I have man now, girl. Man, yuh nuh excited fi mi? Of course, mi happy fi yuh. Where your man deh now? Well, him gone. Mi just beat him pon the road a while ago. See the boss man pon the road. Girl, mi nuh know your man. I want him hair plait up and he kinda black and kinda thickish. Thickish. Yes, yuh know that thick out here. Can't recall. No. No. And that's your man alone, yuh see. Girl, mi nah pay attention and look fi nobody, but mi buck up inna fi mi one. So mi never see your man. When yuh fi see mi man, I will just make it official. But I tell yuh, we go make, we go call we man dem over here one day. We meet one another. Yeah. So seh day my one a come, I seh day fi yuh fi come. Right. Just like that. We meet each other the same day. Alright, so now. So, mi ask yuh a question now. Yuh come talk bout man. Man, yuh know, man. Yuh think man can nyam? Weh di food deh? Girl, now mi come fi tell yuh bout, but true mi buck up. What? Oh, yuh mouth like seh food grain deh pon it. No, girl. Look good. A cheap chip yuh done nyam. Cheap chip yuh done nyam. Girl, mi never did eat nothing, girl. Mi not And mi deh yah hungry. Girl, mi go hustle pon the road and mi nuh get no cash. But yeah, how yuh see your man? Yuh have man. He seh nah no money pon him right now. A broke pocket man yuh have. Bear in mind, mi and him just start talking, a go and give mi the money so quick. Yuh give him a coochie quick? No, girl. Remember mi sick. Yuh sick? Oh! Know yuhself, girl. Yuh coulda swim, he coulda swim inna it said way. No, that nasty. Yuh did get money. Mi haffi laugh after yuh cause yuh think mi a go see my man and my man nuh give mi no money? Oh, yuh see fi yuh own money deh? Mi know, mi man seh mi a give him a gold digger impression. Exactly, yuh want fi mi fi think that way deh. Mi tell yuh. Mi can't believe seh yuh nuh give your man your funana yet. Mi done chat to yuh. Mi just start talk to the man and mi sick. Mi a see mi sister, mi a see mi next sister. Yuh shoulda give the man the front, yuh da get money. Mi hungry. Listen. Oh, my sister just start today. Mi can't give the one the front today. Yuh mad? Yuh shoulda give mi the other part then. Mi nuh roll dem way deh. But mi a go pon it, but so yuh a roll ringtone inna yuh mouth, yuh nuh roll dem way deh. Yeah, yeah, long out till beach towel too. Mi a go look something fi eat, 'cause mi hungry. Carry back something fi mi. Mi nuh give a damn. Wicked. Oi, where yuh come from? Mi a come from out a lane deh, mi yard. And why yuh a stop mi like seh mi and yuh a friend? No, true mi waan ask yuh a question, yuh kinda look like yuh come from round here. Oh, mi come from round here. Exactly. So mi ask yuh if yuh see one man weh name Mark. No, yuh know seh mi nuh see no Mark. But a more fi ask mi sister. Yes, that's why him woulda more fi know if nobody weh name Mark. Mi nuh know no Mark round here. Oh, well, mi a look fi him 'cause him four pickney dem hungry like a dog. Not even Pampers dem nuh have fi put on right now. So Mark, yuh seh Mark a yuh baby father? Yes, no, no, just hear mi seh. A live wid four pickney? Four, mi gyal, four. Four hungry belly one. And gone weh? Mi nuh know, from morning mi a walk a look fi him. No man could never breed mi and lef four pickney pon mi. Mi nuh know how yuh mek dat happen to yuh. How yuh mek dat reach yuh? Mi nuh know either. Mi tell yuh fi do. Yuh know weh him family member dem live? Inna one way, but mi see likkle liar bredda this morning, mi ask him fi him, him seh him nuh know weh him deh. Him bredda will know. Him bredda haffi know him deh. Him bredda a liar. So yuh know him bredda? No, mi don't even know Mark. How mi know Mark bredda? So yuh talk like yuh know him bredda. Because dem will tell lie. Girl, mi and yuh a sister and one man a look fi yuh and mi know weh yuh deh. Mi a go tell him man weh yuh deh? No. Him bredda know. Mi tell yuh fi do. Follow back a him bredda when him deh yah. Yuh must find him. Follow back a him bredda. That's one solution mi can tell yuh. But mi kinda know. Yes, and mi kinda know long talk wid yuh, 'cause right now mi hungry. Alright, later. Yes. Bye-bye. Get up, get up, get up. Bro, yuh can't do dat, man. A youth, at 2 o'clock inna evening, now yuh fi deh a sleep, a youth. Yuh can't do dat. Right, but yuh know, this your woman right here. Who? Your woman. Him a, weh yuh mean, which woman? No, yuh baby mother weh yuh breed. How much pickney wid? Sure. Him ask mi fi yuh. Mi a tell him seh mi nuh see yuh. Him want, your woman a call mi liar, my youth. Your woman a call mi liar, a insult mi. But yuh lie. Yuh ever see mi tell one lie? Mi never lie. Mi never lie yet. When yuh have di two gyal dem one day, weh yuh tell dem seh? A informer. But mi, yuh want mi start inform pon yuh? And no, no, no. Yuh want mi get honest? No, no, mi never seh dat. Nice then, my youth. Mi nuh tell no lie from mi born, dog. Yeah, mi a lick up mi foot and something. Bro. Yuh nuh carry no fob fi mi this time. Yuh see mi foot dirty. Mi nuh carry nothing fi yuh. All mi carry fi yuh is a message. Yuh see when yuh woman find yuh, him seh him nah go pretty. Him nah go pretty. Him seh mi. Mi nuh have no woman. A mi baby mother and she just deh pon mi. Mi nuh deh wid her, yuh know. Him seh neither mi, nor yuh mama, nor nobody inna di world can save yuh when him find yuh. And mi a tell yuh di message clear. Nobody inna, weh yuh mean? So she a threat she a send yuh wid come gi mi, and yuh a carry come gi mi before yuh send it back up weh she, weh she tell. She never send mi fi tell yuh nothing. Mi a tell yuh because yuh a mi bredda, and mi a tell yuh 'cause yuh nuh have sense. Yuh a carry threat come gi mi, and yuh a mi bredda. Anytime yuh woman a find yuh, my youth. Mi a tell yuh, woman, she nah find mi. Stop seh dat. Yes, it's Tommy. And she a nuh mi woman. Stop. Alright, alright, alright. Yuh see, anytime yuh can't believe baby mother find yuh. How far she tell yuh dat? Yuh know how far she tell mi dat? So, no, tell mi which lane yuh see her pon? Yuh know Matches Lane, man. So yuh lef from all di way a Matches Lane come down yah so, come tell mi seh my baby mother a send mi threat. What kinda bredda yuh be? Sorry. What kinda bredda yuh be? Sorry. Fi a carry threat, a walk wid threat inna yuh mouth, come tell mi, yuh bredda. Mi apologize to yuh. Mi shoulda keep it to myself. Mi, yuh bredda. Yuh shoulda carry one bread, one big bread wid one big cheese. And lick yuh inna yuh head and see yuh yah so. And dat mi shoulda do. And dat time mi shoulda tell yuh sorry. Sorry seh mi never mek him find yuh sooner fi lick some sense inna yuh head. 'Cause yuh move like yuh so. Before yuh carry one bun and cheese and something come, yuh carry threat come tell mi. Mi, yuh bredda. Well, when yuh likkle a shit up yuhself a walk up and down and nyam dirt and something, mi tek care a yuh. A dem yah a fool yuh. Dem something yah pon yuh face a fool yuh. Yuh nuh memba when mi used to tek care a yuh? Yeah, if a yuh used to tek care a mi. Yuh nuh memba when yuh a nyam shit and sit? Yuh nuh memba? Never nyam doodoo yet. Then wah yuh used to nyam? Nothing. Everything yuh see, yuh tek up it inna yuh mouth. Whoop, whoop. Bredda, yuh a change di story. Alright. Why mi cannot tek care a yuh pickney dem? Why mi cannot stop yuh pickney dem from walk round and nyam and pick everything? Di youth dem good. Dem, how dem fi good? Dem have father? God nah mek dem go a dem bed hungry. True mi baby mother love money. God, yuh see God? God good. Hold on. Dem Hold on. Mi a tell yuh something weh yuh nuh know. Yuh baby mother nuh deh wid yuh fi money. If a money him deh wid yuh fah, him a idiot too. Mi nuh know if a yuh a idiot or Memba seh when mi used to go a di club, yuh know, yuh did deh deh by mi side. And mi a dash money, so yuh did deh. Bredda, $50 nuh money. And when di gyal dem a shake, see, $50 a nuh money. What? $50 is no money. A because di dawg dem feel a 5,000. Mi change it $1,000, but mi change it inna $50. Whole heap a money dat. Mi change it. And when mi go so dem like it. Yuh never memba? So if somebody a fling money pon yuh, yuh nah go like it up? No, mi nuh stripper, don't do dat. Oh. Mi a nuh stripper. Oh. Mi a nuh stripper. So yuh nah tek care a dem youth and stop change di argument. Dat a fi yuh talent, yuh know. Go round, go round people. Why yuh baby mother finest? Mi nah tell a lie, no. Mi nah tell him weh yuh deh. So, weh yuh think? Mi fraid a mi baby mother? Yuh fraid like a puss. Yuh fraid. Alright, alright, out a road deh a go. Come on, come on, come on, come on. Mi nuh, wait. Mi nuh fraid. Yo, wash yuh hand before yuh forward inna my yard. Mi nuh fraid, mi nuh fraid, dude. Mi nuh fraid. Mi nah tell a lie. Mi want yuh baby mother. Come on. Mi nuh fraid. Come on, come on, come on. Up a yard mi a go, yuh know. Mek sure seh yuh cook food up deh. Yuh understand? Mek sure yuh cook food. Weh yuh come from? Mi nuh fraid, dawg. Weh yuh come from? Mama. Weh yuh come from? Show him seh yuh nuh fraid. Weh yuh come from? Tell him seh yuh nuh fraid. From morning mi a look. Yo, hold mi. Ma. Hold mi. Ma, tell him seh yuh nuh fraid. Hold mi. Ma, tell him seh yuh nuh fraid. Mi a talk to yuh. Weh yuh come from? Ma, tell him seh yuh nuh fraid, man. Yuh didn't tell mi seh yuh a go pon di road. Yuh didn't ask mi fi go pon di road. Memba seh yuh tell mi seh yuh nuh fraid. Mi a talk to yuh. Ma, show him seh yuh nuh fraid, man. Mi hear, mi a come from off a di road, right? Weh yuh go pon di road go do? Go deal wid a one man, so Weh Max seh weh yuh deal wid? Ma, tell him seh yuh nuh. Yuh nuh seh yuh nuh know weh him deh. No, a find mi find him and tell him seh a look fi him. Ma, him nuh know weh mi deh. Tell him seh yuh fraid, no, yuh nuh fraid, no, man. Mi a come from pon di road. Ma, tell him seh yuh nuh fraid. So yuh nuh feel like yuh four pickney dem weh deh done deh want food? Mama, mi soon sort out everything, and everything doing good. Oh, so when yuh deh walk away from? No, mi a tell yuh seh everything soon good. Come here, so mi a talk to yuh, yuh deh walk away from mi. Everything soon good. Ma, ma, it a hold mi inna dark, and mi nuh want fi box down. Mi nuh want box. Ma, ma, show him seh yuh nuh fraid. Ma, ma. Oh, yuh seh yuh nuh fraid and him a run so. I'm not sure mi a pay money. Yo! Oh, yuh know, yuh see yuh, oh, yuh don't know weh deh. Yuh di next liar one. Yuh try nuh have yuh pickney dem let go, yuh hear? Any gyal yuh breed weh she can feed dem. Move from here, whole family a unu worthless. Yuh know seh dis a man yuh know yuh see. Man fast up. Boom. Oh, no. Yuh ever deh pon di veranda? Girl, yuh know mi feel fi do. Mi feel fi go a di beach. I like. Feel like go pon di beach and go a picnic date. Like waan do a picnic date. Yuh just a man. Yuh feel good inna yuhself. Girl, mi seh mi have man now. Although a him shoulda plan di picnic date, yuh know, should mi, yuh know. Unfortunately, mi cyaan go inna no water, so. Girl, mi waan mek memories. So if mi and him lef inna di future, although wi nah lef, but if wi do lef, mi have a lot of memories. Girl, mi waan go a picnic. Wah call mi mother? Wi do picnic. Woy. So girl, weh yuh invite man, wi do a double date. Call yuh man, mama, tek up yuh phone and call yuh man. Yuh cyaan have man, I cyaan call man phone. Call yuh man. Girl, my man nuh too, my man nuh friendly. Him nuh do di bag a talking, him nuh talk up to people. Your man now a idiot. Oh, your man too friendly. Don't call mi man a idiot. I mean, idiot, yuh wake up. And your man a clown. Your man nuh waan carry go nowhere. Dirty gyal. Mi show yuh mi man don't carry mi go somewhere. Yuh bright. Mi call. I nuh seh nuh waan carry mi go nowhere. He nuh waan carry go nowhere. It's excuse. It's an excuse. It's an excuse. Weh mi mean by nuh friendly? Fi him and him woman go pon di beach, he nuh friendly? Gyal. Start wid mi inna di morning, yeah. Yuh bruk mi vibes. Call yuh man, call yuh man. Don't bruk mi vibes. Call yuh man. Cho man, mi a nothing at all. Call yuh man. And next time, don't call mi man no idiot. Yuh hurt mi spirit. Mi seh call yuh man. Mi calm down before mi call, 'cause mi a go call him, a go diss him. Sake a yuh. Bruk mi vibe, but mi man a idiot. Girl, a nuh my fault mek yuh man nuh care go nowhere, yuh know. Call yuh man. Beach anyway yuh tek it. 'Cause mi sick. Move from yah so. Move from in front a mi, come tek am so and broadcast yuh face. Get up and move. Move now. Yuh forget seh mi a bigger one. I don't care if I want big two, five, six, seven, eight, nine time. Get up and move. Move, man. Mi a go up on the road. Yes, move. Mi sister, move. Haunted. Move, move, move. Yuh want somebody slap Move, man. Move. Di big jaws. But mi man a idiot. It's supposed to be. I hear man a idiot. Dirty gyal. But mi man a idiot. Yuh think mi man a idiot like a yuh? Call mi man now. B. Yeah, baby. A weh yuh deh? Mi over yah a go and chill out. I tired like a one tired dog. Oh, I'm sorry fi hear dat. But anyways, yuh know seh mi deh, mi feel like mi waan go pon di beach. Yuh waan go beach? Yes, mi waan go beach. Yuh can go beach? Yeah, we can go to the beach. So come fi mi now. No, I meet mi halfway, man. Yuh know, yuh know, come up. But mi can, like, mi can carry pon back, yuh know. I mean, yuh can't carry yuh back. What happen to yuh back? Yuh back old? No, mi back nuh mek fi dat. Mi nuh too like old man. Mi like strong body man weh can manage mi. Strong body man weh can lift mi up. Yuh hear mi seh? Alright, mi a borrow Elroy bike and forward. Yes. Out of order. But yuh can't carry yuh back. But yuh know mi a talk bout beach, mi think mi mean beach wid sand. No, yeah, but dat deh far, man. Dat deh far, right now. I just go and come and chill out. I like that something. Yeah, yuh can go on, as long as yuh do it. So now, yeah, we are together. We are together again. Yes. Yeah. Mi miss yuh. Yuh miss mi? Yeah, of course. Okay. Oh God. So now, we haffi plan more dates. Mi come out wid yuh again. No, man, we not even done this a date yet, man. So we deh pon one date now. No, this a nuh date. So what then? Hang out. Yeah. Mi waan go pon date weh we dress up and go pon date. Wid crowd. Crowd? Yes. What kind of crowd that, man? Yeah, mi also have to, yuh celebrate Valentine's Day? No, not really. Well, Valentine's Day we a go to. We better learn to celebrate it now. What way? Anyway. Alright, Valentine's Day good, man. Mi nah feel no way fi no girl, man. It good. Good, man. Yuh get mi gift, bro? Yeah, of course. But mi nah get yuh no gift. I give yuh a big hug. Mi nuh want dat. Dat yuh get. Mi nuh want dat. Mek I, yuh nuh like broke pocket man. No small him busy, bro. And mi nuh like gold digger. Small him piece of gold yuh a dig. And I find out so yuh vex. Mi nuh gold digger. No, mi never seh yuh a gold digger. Mi just seh I that would. A joke, man. A joke. A joke. Yes. A joke. Yeah, a joke mi a mek too, man. Joke. Oh, sure, mi phone here ring. Mi a mek there. Yeah. Hello? Amanda, weh friend. Yuh want mi fi come meet yuh now? Baby, a something mi a do, man. Right, right now. Alright, mi a come, just mi a forward, mi a forward, mi a forward. Alright. Yes. This one is my Come and see yuh. Baby, yuh know something, I tell yuh, my brother just call me. Right now, yuh know, a likkle problem, and mi haffi go to him right now. Your brother can wait. No, he can't wait. He can't wait. Baby, I'm so sorry. But watch out. Sit down pon the rock there. Alright, that's a place to come. By myself, don't you? No, no, mi a go there with you. No. Yeah, embarrass me. No, I'm here alone. Yeah, yeah, yeah. Just hold on, man. I'm a brother, man. Mi nah cut no time, yeah. Don't stand long. No, mi nah talk no time. Nah, nah, nah. What? No, yuh know seh a Reverend bite though, baby. Yuh can't touch him and him nah bite yuh. So weh hug deh? Yuh smell nice. Mi always smell nice. But yuh smell nice. So why yuh tek so long fi come? Baby, yuh know seh mi nah tell lie. A bare likkle something mi did haffi do. Yuh know how long mi deh yah so a wait? How long? Over 30 minutes. I'm so sorry about that. I apologize deeply. So weh yuh come from? Like mi a tell yuh seh a some likkle something mi did a do pon di road, cause mi see mi bredda and something and mi, yuh know, seh hungry, so mi did haffi buy more food, and too him nah no money, mi haffi go. Your bredda ever hungry? A nuh lie, and him frowsy too. But dat different still. Your bredda? But it nuh because a mi bredda nuh mean seh him nuh frowsy. Yuh think mi a tell lie and seh him smell good like a yuh? Anyways, yuh can buy mi one juice, mi thirsty. Really, if yuh want, mi, I can buy yuh two juice. Alright. So yuh look like yuh nuh have no money, so. No, mi have money, man. In fact, a mi card alone mi have under 100, like, I don't know if yuh waan buy two juice in the meantime. Mi got a machine. A bag juice alone this can buy. Baby, no, no worry, man. Tonight I buy one big juice. A true mi only walk with the card. Like, yuh can always walk with the card when yuh know seh a mi yuh a come. Like mi tell yuh seh a mi card mi walk with. And that's why mi not. Mi mean money. So mi all a chat foolishness. If yuh always have cash pon yuh. Baby, seh no cash mi have pon mi. $100? This can't even buy something fi mi eat. A lie yuh a talk. A true. Ah, man, bulla nuh pass $100. Mi eat bulla, bulla. Yeah, bulla fi $100, but weh mi a go use buy di juice? Baby, when mi, a true mi card alone, man. Just normal with that till mi circle back. But Alright. Oh, God. A wah? Give mi time pass mi time back, bye. Mi can't make dem give mi no late fee. Come give mi one big one. Yeah, mi a link yuh, okay? Alright. Alright, text mi when yuh reach. Alright, come in. See, yuh take up di phone and act like a manager. Mi can't make di Oh Lord. Then rev di bike up. Suppose him drop off. Anyway, I get $100. Yeah, da. Don't baby mi. But mi nuh tek no long time. Yuh tek long. How long mi tek? Mi go a mi yard now. Stop it fi di park di bike. Carry mi go a mi yard. Carry mi go a mi yard. Come carry mi up. Come carry mi up, man. Carry mi up, carry mi up. Mi seh seh mi waan mi fi spend di day. And yuh see mi seh, likkle stinking head bredda, yuh gone lef mi pon road side. Come carry mi up. Carry mi up. Hold di bike, hold di bike. Carry mi up, carry mi up, carry mi up, carry mi up, carry mi up. Sorry, sorry. Shut up, shut up, don't baby mi. I get mi lef yuh. Oh. Sorry, man. Yuh no business. Carry mi up. Yuh lef mi pon road side. Carry mi up. Tap di bike, tap di bike, tap di bike, tap di bike, tap di bike. Come, find di yard. Bye. Bye. Mi nuh like wah yuh do. Call mi, yeah? Mi nah call yuh. I will just let you have a while ago. Girl, mi man. Yuh miss mi man by an inch. Weh yuh mean by man? Like mi hear dat bite deh somewhere already. Where? Must inna yuh nose hole. So where yuh a come from? Girl, mi go, di man seh mi a man fi go a beach, right? And yuh nuh waan know wah di likkle dirty foot man do. Wah? Lef mi pon di roadside. A lie. And go look fi bredda. Hmm? And people a look pon mi. Mi feel embarrassed. Mi nuh know nothing wid him, but a still mi man. Your man lef yuh pon di roadside, go look fi him bredda. Dat mek sense? After he told yuh dat pon, well, wah? Him get a phone call. Right, get a phone call. Seh him bredda inna some trouble, him need fi go look fi him bredda. But mi seh him bredda, yuh know, family come first. But him coulda carry mi, lef mi pon di roadside. But siddung pon one rock. And fi show yuh how mi a one idiot. Mi siddung pon di rock and don't move. Wow. Yuh see how big, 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 big of a idiot I am? Mi shoulda go lef him. Den a dat yuh shoulda do, yuh siddung pon di rock when him tell yuh fi siddung pon. Mi nah go lef mi man. Mi seh siddung pon di rock, mi a siddung pon di rock. Oh, so yuh a yam head? Mi nuh yam head. Yuh shut off yuh mouth. Yuh shut off yuh mouth. Yuh see yuh man? Nuh worry yuhself. Mi see my man, my man buy mi all juice. What kinda juice him buy yuh? Fruit juice and all these things. Fruit bag juice. No, girl, not fruit bag juice. Fruit juice. Fruit juice. True juice. True juice. You know True juice? Yeah. Yeah, girl. Oh. So weh deh now? Give mi some. It done. Mi like Yeah, yuh man nuh go pon, weh yuh pronounce picnic date? Yuh nuh nyam and full yuh belly. Yuh remember mi? No. Mi nuh nyam nothing. As we reach, somebody calling mi man lef mi. Mi soon lef him. And mi go find one new man. Mi go top keep one man and keep all 5, 10, 15 man one time. Yuh go in. Who are you? Yuh want some help? That's why mi thank God fi di man weh mi get. Cause mi know him woulda never do mi dat. After him nuh crazy. Hey, bwoy, Timon, bwoy, bwoy. Come man, ball mash up, man. Dem nuh kill a man dat. Jesus, God, don't mek dem see mi. Dem know it two a dem a walk together so. Is a God good to we? Mi seh, we find man. Inna di same period of time. Okay, so my man not so good, you know. Can lef mi a road, so mi still remember that. Well, fi mi one good, mi can't count on him. No, my man alright too. My man alright. Remember seh your man nah bring yuh nowhere, no. Although my man bring mi somewhere and lef mi deh, my man still great. It's like you know, yuh seh my man not friendly. He not too friendly. I'm glad seh mi and yuh a sister girl. Right. I didn't know seh we a mad girl, you know. Right, this so. Come on, and if yuh touch one, yuh have to touch all. Come, Rina, come. Come. Sister, how mi get miself inna, Lord God. Then all along dem a chat bout sister, di two a dem. Jah God, don't mek dem see mi. Come, girl, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Rain, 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 rain. Rain a come. Jesus. Boy. Massa. Mama. One idea just flash inna my mind. How dat now? Yuh know, some people seh we a woman dem go pon a double date. So call yuh man. Dat can't gwaan, yes. Mi a go call fi mi own. Mi a go call mine when mi go in. Mi nuh have mi phone out upon mi. Call yours. Nuh worry bout my man. My man always answer mi. Unlike fi yuh. But mi nah get him phone, man. How yuh fi nah get yuh man phone? Mi nuh know, maybe him deh a work. A nuh maybe him deh a work. A nuh your man. A nuh your man. What yuh mean, a nuh my man? Mi can call my man phone two, three, four, five time, him nah answer. A nuh your man. Try again. Talk nice. Hello? Yeah, baby. How long mi a call yuh? Weh yuh deh? Oh, yuh know seh a pon di road mi deh, wah gwaan? Nothing. Mi deh yah. Mi and mi sister a plan a double date fi tomorrow. Yuh available? Double date? Which sister dat? Mi nuh normally tell yuh seh mi have a sister. A mi sister mi live with. How yuh sister name again, baby? Kayla. Eh? Kayla! Mi stutter when mi talk. A stop call up mi names up and friggin' phone. Oh, yeah, man, we can do dat, man. We can do dat. Oh, alright. When we set di time, we get back to yuh. Mi tell him seh a tomorrow, we nuh set di exact time yet, miss. 10 o'clock. Alright. Mi sister seh 10 o'clock. Alright. Alright. Mi seh alright. Him will come. Come on. Come. Go in now. Karen a fall tired and mi hungry. You've reached to the end. Tell mi if unu want part two. Mi know unu want part two, yuh know. But just comment it. Comment it and remember fi like, share. Share to yuh family member dem. Every yuh auntie, yuh uncle, yuh sister, yuh nephew, yuh cousin, yuh auntie-in-law, everybody yuh know, just share it and mek dem come over Kora Thugger TV, right? Mek dem do it right. Subscribe, don't click and a next thing too. People dem see mi and seh, unu nah see di movie dem. Just put di bell to all. If yuh on di movie now, see weh yuh subscribe, just click one likkle arrow sitting and yuh see all a dem come up and yuh click di one that seh all. So yuh get di notification when mi post a movie. Yuh understand? So yuh won't be late. And remember, like, share and subscribe. And comment down in the comment section. Big up.